Andalea, o faiatu ya tinoto, o te ame sa ui se vero no fuaio. A fai o te ame sa ui se vero no fuaio to. O te tosa, o te tabia foi o tau fatasima. Le iai o tau le mea o te iaia. Wai se na te whate se ina mai tātou i le lofa o Kirisi. O le puaponga ea, o le atu vale, o le sawa, o le oge, o le leila o le pā, o le panatia, o le pebu. A whai e ngata i le nei o langa mea tātou te wha mai moie. Ia Meliso, o siri no tātou malai e tangata umala. Nau e nei, o tui whātui no mai Meliso i e moti. O mea ma whāporo polo o e o mui. E tala yatu e suri ati. O a nei, e toi tū maleono. O le whātua mai a tea. Rui noti. Ai, ona lapa i. O tangata ola uma. O e whātua mai a tea. E le o ti lava e o i whanova. O e tali tonu mai ea. I nei mea. Awa e te whewhe. Awa o te iati koe. Au ole ke te pa te pai o wa o loro tu.
o te whamarusia e moni o te tauwhia oe no pima tamatana e ngai le anuta. O te via ai ue si au tatou lima ilunga malolo to tumu ilevina malolo to fama walalo o te via ai tatou lima ilunga maloyo loto tumu ilevinga maloyo loto fama walalo o te via ai maloloto fama walalo o te via ai Hallelujah. Come on, somebody and say hallelujah. Who's ready to worship God? Psalms 118, verse 24. Salam, salam. Segundo manifalo para duas manifalo para Lasso in name and fire yoga, Satsoti Oli, and Satsoti Tilifi. This is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Not just yesterday, not for tomorrow, but this day we shall rejoice. The word I want to emphasize this evening is the word rejoice. Rejoice even when our hearts are broken. Rejoice
even when we feel weak. Rejoice even when times are tough. Rejoice. Elefante na ulisama ni Mungu wala matatizo mimi hata matatizo moyoni mwetu. But through every season, through every test, through every trial, we rejoice because Jesus is Lord. We rejoice because heaven is real.
mal whaatai tua ia te le toe whaatalofa o na ua. Te le foi whaatalofa ni nei afiafi. Ia ale o le tūlai ai ia sei whai foi sina tala i le uso. Ia Talitiga. O Talitiga sa whanau mai whale asiu. O mātua o Talitiga, o moe manu, sila le male toa fi avai, whale asiu ma whale ula. O lona tina, o li tia to alau tu mo'u, whale asiu ma whanga i savai. Ia e to asfulu i mātou, e to a ono teine, a e to a whātama. O Talitiga o se tangata e o le lona tolu lea o le matou whanau. E matua lo uso lai sa moa pito au. Ia ona pito loa lea o Talitiga. Whafo i rewi inga i lea tua le nei a fiafi. I lona alofa malonganga leia te i matou. Ia o Talitiga o se tangata e sa o le whaamanianga lei tono o le matou nei a inga. O nei tele on matou a inga i o uso mo utuangane sa au mai e Talitiga ma siona a inga. Ia i o fo i la utama lea ina ua Maliu lo matou tina. Ia sa wili mai lava si o uso o le a au mai se utama. Ia o whai atu lo wali lei. O Talitiga o se tangata e loto maulalo e file mue anga lei foi. O ia o se whaamanianga i tono si o matou a inga pe o le moli maua tuanang lesi tuanange le asa. O ia sa au mai al whaoletanga i tono le matou a inga ona o matou mātua e mālosi lava lotu pope i nā aso. Ia ai o Talitiga o ia na mua i tono le whaoletanga. Ia ona avatu mai lea ma mātou ma whanau a tuangane o lo utina. Awa o mātou ole au lotu pope. Ia on tau i loa fo i lotu pope e mālosi tele lato tapua inga. Ia ai o ia na au mai a umale mātou i tutono le whaaletanga. Lea wa mātou iai nei tutono le whaaletanga lea tua. Ia mātou te whaatai iai wa misia lava se uso ona o se tangata e vili atu lava i lunga i Brisbane po a mai lo umai. E vili atu lava e asi mai au. Ia a lea wa alu. A lea tu ua usa vili atu e asi atu lo mai. A o lea ua mua aere e sa tauna ngo mua. Ai muli atu na ia. Ia ai whaftai lea tua. Whaftai lea tua i si o uso i le alofa maleanga le lei tono si o matou a inga. Tai fo le tof le sunga ia lua mal whanau le anga lei tono si o matou a inga. Ia o le vi inga lava e whaafo i le atua o no rona alofa malonanga lei. Wa a mia o ia, ai tu ua i mātou e tu atele. Ia e whaafo i lava le vi inga i le atua i lona alofa ona o le uso nei. O se tangata e alofa, e file mu, e anga malu, ai a ofo i la ina ita. E le mana o lava se mea e whaale tonu. E whai a lava e ia tonu uma lava o mātou. Ia na mātou ioe lava iai, a wai e fia lava ia o ia o stangata i osi a inga, pe o nisi o moli maua mua atu. O ia stangata i osi a inga, e le mana o foi se mea e whaale tonu e ave se mea e whai e se whaale lave e whai. Whaftaila i le tua nei a fiafi lo nanga leima lo na alofa, ia Talitiga, ia malia e manuia lau malanga. Tau lava ina ia e aluatu ma avatu tatou mai, ia o mai, ia ilo wanga leile tua nei tua, ono Yesu, amene. A leu so nei, ia naua, tau whaafafonga i moli maua e mātutua, ia o aole nei e, ia o te lona tasi lua, tolu, wha lima, o te lona lima, tu sai to alua le matutua lo o soifua le feola la ua, lona tolu le walu, lona wha le tamaua, faisi le wafo ina alu, ia so ai loa mau nei e tutu atu loma nei, ia o le, ia na ua tau whaafafonga foi,
i le soifuanga o le uso nei, ia ai o le tamaitai o le tina nei po le uso nei. O le au le lei ia yaso la o talavou i tutonu o tawa o mea lo ia le lotu le patipati. E pa e maanai e suso o uma ia isi ana whanau malona laulo se ea e poto e pese o le lei a wasai le au fai pese al sunga ia ta vita malangi pangai ali o la ua fo inai ai. A o le tō anga fo ia e fai ana tongala au aina ia o wa o taimi ia sa fai ia maftanga au talavou e fia ngā lue ia a mawala ia na whaatau ai fo ilea o le tangata fo inei e halu ave mātou lea onga ave mātou tai maratu pe whaatau e na tango lea vai le lea mātou papa whalawa mana i o te la iti ia momoli mātou i lunga le spito nuu ia ilea onga ia o mātou e foti mai i tau o olmea a wai whaisima mau o lana ngaluenga le na whaina ua a mātou sa onga i o le tū malo o a ana no melatasi ina ile i fasto tai ia o nasa o ngai ile a onga mawalunga na ole ia pena tu fa fonga o ia le sata ita ia i matou a ole taimin a mata ina alu le uso le fa ole tanga le tua o le fainga ta ia e fetai ia impuapuanga a wa sasa o matou ta mai fa sana o e fa sana alu se ia se sitono o le lotu le ata Filipo le lotu pati sa ta ua ia aso ai sola e halunga ngaunga o fuila lo fai nga halula ia mea nga wo wa fai wo ia wo teine ai le ondi wo tama o mea na tau fa amna suatu o wo teine o wo eleni wo tama wo fa ngofo ino wo fai mai le sunga le fai la unga ia luai awang i koe su e se si Maria a le wo fai aku pule lava o e lua pe koe su e se si Maria whaaftai lea tua ono si o uso nei. O ia le na au maia, o au le silea, na ni liu mai. Na o sau le malanga. A whalea siu na au mai le tasi hiva walu fitu. Na au mai la sunga ia ta vita mal whalitua ia langi. Matou mai lo le New Zealand, matou no nofo ai e ta amilo ai. Na le mana na au te toe alu. Na o whai atu, o ke fia alu e kausi kako mākua. O ai o lesi o la kausi a kako mākua, o ke mawhamai. Nofo ingei, whai o pepa, ia masu e saunga luenga. E kausi ai o kako, o le mea nasa whai. Umanga amai au, amai ai maista ngata, amai ai maista ngata, amai ai maista ngata, amai ai maista maiti, amai, wale to a tele i o ta maiti, na li liu mai le sunga i a lua, ma le uso lea. O ka se ngā luenga, o le mea na o te whaafetai ai le uso nei. Se o koe mawhauwhaua, po hangi si ngā luenga, o se uso lea, kai milanga usau e loa mako ngofo. Mako ngofo loi i o whai ako. Whai mai le tala le uso lea te au. Whai whale leila wa mio, whaku. O le ale mea o le a, whai mai ai, o le whaku aka sau ingi usila. A ngei fwe wa mongo mai, whai whale leila a mio. O mai o loo ko o lua ele manga o ai sika ngaka mai kiki ai. Ia, o whaku le awa ke popole, pāu ale mea le leile kako ngofoanga, whai me kako ke manga ngā o ai. O le alai whaila utala, ona si o tamane i a lua ele pou. E maa losi longa leo, ai o le mea leo wa fefefe ai, a o ngā lima ele o. E maa losi le leo lua, ai ole mea le nga fefefe ke le sia ma sunga ia mangele ma sa inga a wai ma losi longa leo a o limo toya ina wa vai o le mea le nga o ke whapea whaafeta i le tua wa o makua ma whailo o ainga e le io o lava le limo lua ia te au whawheka i le tua o no tina nei o le kelo kai me whai mako whaalawe lave pe o ngaka ua se o solea soli se e whai fo i o kahika awa o kaimi uma, kakangi, o isi kaimi. A kakangi la le messenger e mua ka kilo. A ka kilo kulo le ngolea, e le kalia. Awa o kailo le leia. Ai, foi se whana me lave o le a vili a kua isi o usolingi. A le kalia, nga vili lo le au laiki. O fea e o yeli kangakangi, ka uaku le au maita ilia. O le kako whaala ve lave. Peila onge uso ia ma tuangane ia. Peo ila tau ia ole e au mai ai se whatonunga mai a lea. E pe sa o lea se uso lenga o matunei.
E iai taimi e o mai ai fo ia se leo mahalosi o siusu. Ai o ka ika nei la ititi. I whaato aua lava le whaavevesia. A wa aka whaavevesia loa afu. E alu ilunga le Facebook. Whaasala lau. A wa o leo a whaila ukala. A maka le la matanga tau sanga nei. Wale engianga live. Upumoni a wa o le mea le ala o kenge le nga whai. E ianga live. Wakawa i misa mai si o mako a inga inunga i live ala o kenge le o whai akulua. O ke private message mai la e whaksisi. Ai. Awa tau te popole. O le longo a moa next door lai ka mai o. Ai awa ko ke popole le longo. O le mea na. Whaku se wa umwale ai se whaia. Wa umwale nei tau sanga. Wale ai nge mako live e toi whaia. Awa po o whea lava e o i tawhaonga lato o lotu me whai. E le misi lawe le live. Ai whawhekai fo ianga live. Wape koe wa imisa e tangata, ai whaafekai. Wokai loa koe ngisi mea o ngā peka ke le o i pizza nge Australia. Ala woka o iei whai ngā laiva ia lea, ma lea nganga whaaftai whaamanuia lea tua. Ia o le atu lo le whanau. Le usulato pese ma lea nganga whaaftai. E ui i le so o le sami. Tia lela ia o lela gi ai tu mau pe alo now ia te oe o lo fa mafuta maoilo mamalu apa maya oh wow alofa ia olai o se uanofo polo apa maya oh wow alofa ia olai o se uanofo polo onga. Soa for Yesu. Amen. Ia vi ele tu ni fiafi. Ia o te le tu I whaasalo fo le o man whaasalo whaasalo tai. Ia o wolo na onu. Ia le wasailunga I lo wingoa. O tu langa le moa ia se maso a inga lea. O maso o rua tu ni. La le aso. Nele o malanga mai ni se whanau. Ia o le awhi I wasalau I wasmumatas. Na usawa I New Zealand. Una na liliwa awele. Uso mane sa maya lua. Sai mino malanga mai mamato mafuta. Puto ama vala ina ua whailo ainga. Matu loa ue leo su male tamae I whailo ainga. Matu tue vala la ia ina ua malanga mai nei I Australia. I whaaftailo uloto o na leo su. Sa whai e ia ngā luenga le moa. I le liliu mai o au. Ne o tango la ia lea whai le ngā luenga. Na ia whai liliu mai au. Ma o au mai e nisi o whanau. O nisi lau whanau na o au maia. Ia lau whala tō whaia e ngā luenga whaia le tinale mo wa. Le au mai o au nea tunu. Ia lau manuia tō tele lau matou a inga. Ia e whaapo e pelevi inga. Ma le whaaftai le atua. Ina ua ta watu o le wa whaile life support. E le ima whaina o sau. O nana o le siva inga nao mai. E o nofo o na whaale tunu lo passport. O te wili mai a o whaiasu. No sai e mawa lolo tusifolawa o wasu loa. Lua vai aso o inei. E atu ala stona inei le maasina.
salu na usau i Australia ona le usolea na mawala lo tu spola o usau lo mama futa e ese fo le fainga sa ona o wa ai mo tsanga ai tinga ina o lo tsama e mo ia le tele so tsaimi a o le usoni lua vai aso o mafuta il falmai e asia fo isunga i fa fenga o tsaimi uma lava e tali fo ile isi tsaimi e telangona le ilona leo ai ona o singa le mai ia ele mo fo iso tsa malolo tsaimi uma fa sulo mau fa sulo o matsa fa ia sulo o patsua ele mo sa tsa malo se ilonga e moi fa so ai lo fo ile o mapu ai a moi foi sama fa ile tsaimi o te tope ai oe fa sa o iputi se sulo malo le tu no so ele leva foi ai so vala au foi ia e fa tsai le tu ile tsa maia lo malfana wa o tsaimi e te fia ia ai mato ai malfana wa o tsaimi o ila so e fenga mi pe o leva no le na mama fu tsai ma se oso ile tsaimi moli mana tu o te toi fo ila so to nai no wa ai na va ya so oka ma losi ai ole stofi no va ai wo ai swinga o lo le asfaraili o fa ya so le fana so telo to cancel o booking o tele al ai fa tsai le tu leva no na ia au mai mama futai na umalo na ola o tui lalo na vai de tsaimi muli ya ai tolo la na mana va tsa tsai lo tsoi tu ona tsola na mana va mo va ai lei o te ai tsono il pot tsola na mana au mana fo no fo le tsasiaso na siasa tu le sunga ya komisi mal fatsua si fa ya tsal ya ai se o fai mai ya e wo va ve o has fai fe au fe ai se fa mai o lai o ai mato mo o fai asu o e fai se pa mo arso e kalesia se fai mai ia o mo ale mato e kalesia ai se lo a o le tu malos e le va inga o mo se fai asu lo o e o asu ngal fa fianga inga fa mai aya e le va inga o mo o le la te fa asali se saule sunga ya lua no tsoe faile ie e tsoe alu e mai moa no fa pia atu lo le fa na o le o fa atu le siama Helen e fa se pa mo tso e kale sia e tso e le mai sai e fa mai le ai no fa atu le i lo so wa misi ama la mamo ale wala fumo fa man mia mai le suane ya na Yesu amen. Ya, lenga mau lalo toi fie toi fa feilwa, toi fa chalo fo le mau lungo le chancho mafutanga, na ia fiafi le susunga te chai, ya male fa le tua ya fa pe fo le pa ya mau lunga, la fainga luenga to fie le tua mo to fo le tua, ya ai mese sa mo ponto, ya fa chalo fa feilwa ya tu le vai ngole fiafi. Te lona wo tau sila mai lo wancha mo lo ingoanga we lunga. Ya no falongo longo mali mau se o tu fine na umaneia. Au tanga tele wo va vena alu se o tu fine le. Ona samanto mai mo ya pol masina nei. Ya no usawa le ma to mai manisio na yo tu fa fine manto asia. Ya, mau ale malosi, so e fa fo sia fo le ola tu fine ma tu malanga le ai saule. Yo, fa mai le la wandu, fa tu ia na chala tu ia. Ya a te la o ma tu o saula so fa le va ya so lan te ne wo vili an tu wa. Na o saulo. Ola chala mo le na fa so tu fine le. Fa tu e mai le tau singa mai. Fa mai so le mai ma wo ki ai ka mai nga mai asinga ya. Fea tu ia le tua e faisa mo le maule le ia fiafi ia e to fama tu tama ia to lua ma u mo se uso fa fenga nei ia te lo e ia lo uso ma sana ma ua o Maliu la tanga te no ia ma te ia o male to le tu tu nei ia o le Maliu so fa fenga nei ia to pau yo ma o nei toi Amata sa umoli mau e fapea.
e wha au tū sa umoli mau o le tangata whaea e ainga. O le tangata e whaea ainga. O le mafuanga le mātou malanga mai New Zealand. Le awa tau umoli mau. Se yeile se o mātou anti se ingoia Susana le sa nofo ma fole fanta. O inale mātou wa wala ifo i New Zealand. O le tina fo ilea sa maia le tu fine le New Zealand. Saulo tangata lea ia o mātou lona o mai mātou. Lea lau o tau sila mane ia fiafi o ngā luenga le ia. Whaafitai fo iso mātou anti e ui wa whailangi le fōlaunga ai le ngalo le ngā luenga le sa whai. Yo mātou tangata e awala le tu fine lea wa wala au iai le tua. So toru le wo ia to fitu mātou. Ia ole numera fo ilea le tua toi. Ia ne ia fiafi. O te fia moli mau le maafutanga. A tātou oi me yo maafutanga o maafutanga wa le lanta. O au te nofo New Zealand o tu file le nofo i nei. Pe yo au le lima tamatau o tu fine le. Whaingo mea whai o le mātou wainga e le pepelo lau tala le whaiantu. Le sila fia whatalenga ia lua le pou. O te leo mea whai o le mātou wainga New Zealand. Ia e whaaso tai atu lava au e so tu fine le mea whai o lea mea ma lea mea. O te tua i lunga ualu. E whaatino mea uma. Ai sea. Te lo te imi o te whaamoe moe mo whaalango lango mai a te ia lea. A whai fo i whaalawe lave i New Zealand. E le nofo le tu fine nei. Tu sapola to te lo mātou New Zealand iai na i o tu whaafine. A whai mātou whaalawe lave i o. E vili atu a tia mai le la lafo atu le tupe whai ele mele so soani ele mele. No manatu la ile o se tangata e whaaya ainga. Al tangata e whaasoa lona alofa. O tangata foile, ele whaapito lona alofa ile tangata ma le tangata. A le o tō mata i ele nei afiafi. Aisea, o le tangata na amai ele tu e so soani o mātu wainga. O ia foile na mai ele maua lalo ma le aiu se mea so mātu wainga. A le o whaaya ina. Mafua isea, ngā ruenga le lei. Ele ngalo, e ngalo tangata soifanga. Ma le nei o langa tātou te olai. A o ngā luenga ele ngalo. Ia o te whaafitai e nei tō finle. Ia ono ngā luenga le sa whai anta i mātou. O le māsina fau. O le māsina le wa umauna whaata atia ele mātou pokalame. Ia ono niso mātou whale toi fia whai le mātou wainga e whale a siu. Ia, na vile atu a so utu finle tau sangalen te au nei mātala tala noa. Ia, matu lang tala, ia, tu lang o le whaingo na ngā luenga. O le tangata nei e, o ia au mawhau e le telo na tupe alu. E sili al tangata le mātou sa ngā tupe mea whai. O mātou whale o le lava se mea whai. O le tu fine lava lea e wha moe moe i o mātou tangata. O le māsina whaule na tu e whai le mātou ngā luenga. Lua vai aso a o maua lava le malo se le tu fine sa wala au atu i antia. Whamailana tala i antia, mai o lela ala fua tu la o tupe i antia o e tu uai. A wale tātou ngā luenga i Samoa. No whaiso o tu fine tātia. Whātu tātia i nā se isa taimi. A toi vili atu wale vai aso nā e. O lau tala whaile na whai o so tu fine. Whātu tātia i nā. O le mea la lewa usasi eila. O le walu. Ni oe. Lea walu lo tu fine. Ia longo winga. Ua le aila se mātou whale e whaia. O no leo walu tangata sa wha moe moe iai. No sau. Ai te ufa mai so ta mai alu le po sui le nu le ngole tu fine. Ia ai te rua tau mai fa mai o le no le o Maria. No sau lo fa so tu fine. Ia fa ina me o no fa masui lo ngo ya Maria. Sa tau lang ka ngo sui mo le ngo to ina ya Josefa. Ia. Wai o le la winga la chala ne ya fiafi. O le la walu tu fine. Ia le la fa mo Josefa man to fale. Ia ne ya fiafi ia o se moli mau pupula nei po. Ele uma tala, ele uma upu. Ele se ngā luenga le leil tinalea. A o ia foi, o se mea lofa, o se wha manu yanga. Le ngata to tonu le mantu wai.
ia mese foi tonu le kalesia ia whamanuia le tua nei a fiafi o na suafo Yesu. Amene. Ia leli. Ia. O le wii leo le matau ainga. Tulai mai lunga. Pai sina leva o tau safai. Ya pasanga le hospitalea. Lomi tau e tata e o luma. O seki. Te pasanga le hospitalea. Ya un sailo fi ais le la uma. Asualala mai lalo faftai. Ia le fai sa faftai. Ya o man fai at nisio. O mato faftai. Ai fai lo mol mau mama ftanga ma masio uso. Ia o le uso le na mai a. Ia o tangata umana liu mai sio uso mas. Ia o le au falunga tata o mai ana liu mai e sio uso le tamai a vele. Ia o sio uso sa avea le aonga. Sa tu ua mela wa aonga. E ila ma ua maleni so vele mai taile no ya naima. Sa mau mai sa tu ua mele aonga mau mai ua vela tule kale kapuai se tulo. Ma fa sanga mai ama ua fa mai. Ale aia le tapuai le ya tule fa se me ai mo o lo pe alo tuai mele aonga. O featu leo titilo mai taile ya na me ya tia. Mo tu titilo tia na ya featu. Ai mo ai no ai la ya le. Pe mana ya. A tia wa tu sa leo so le mai. A lua ai a fai lua tai tolu. O mea foi nai fa nai o lua tai tolu pe alo matua. Ia mano fo no fala ia le. Ia ale o mama tu fo fai mata tolu ia sa o le si o so le. Ia o tapuai pua ia o patua moa se tulo ia o mena ia lena fana ima o si uso le taimi mato no fai o si oso le lofa ia i tangata yo i tamaiti taimi o mai vili atu le oso ia o si atu la fana wa mai tamaiti fiatu ane manuia fafutai o isi taimi e latu amalanga atu le oso i New Zealand ia e peia wa le upo le le pe alatu. So se alatu na viliatu. O me nai fai. Fiatu. Eleni me mai. E ma fai na isau tau. Ia. Na ma o ala ia fai lana whaatau. O le siaso. O fiatu ilo tama. Taimina o soifu ilo tama. Fiatu tau. Me tai fia. Tau e fai whaatau. Mai tai lea. Ele ilo fai taimi matio mai e fai. Longo winga e matio mo o mai fai ua leva la fiafi. Mai ia tau. Ma o lo e so masto ina tonu ala tutu mai e ala feto ina fa o le foi fia lo to ina tafao mai ia tato e awala ngi ko fa meto ina le tato mai fan la tele tato o e fa tam tati to in ma o ele yo o siopi penga tasi se fa na alo ele uso fa meto ina ia tato o la mana fa tau ia na masto fia lo fa be fa fetai bo masto va vi o le fa ia na lato muli le na lato e New Zealand. Wa to e vili atu foi. Sa o uso mai tato e falo fa ta fa. Na to te no fo matanga tai fa ta vali. To e fa to fa ta uma. A te fa me se le fenga luenga uma. A to e vili atu le uso le na no fo e fa. Alo e fa ngalo ta vali o fa ta lo uso nga. Alo te no fo a o le pisi fa yo fe au fa le. O le sta so faila o life mai. Ai fa mai fo le pisi nga fa mai o life. Vea ko ke mi o ke alfa ka falo ko lo mala fanga ai o se vai ngai fai lo fa ka uma o mele o misi ai se o solia mato mai talo ai nei asi mato mai lo mato sa vale to mai tai le ti to no il post o tano lo na lima lo mi fat o ya o ma lo sili lo mato fat ia o ma lo lo lima le tu ia o pe ai to pe ka o ma le mai ai ma lo si ma mai lo la ia le ma sa fa ila lo fa ya tu si o so ala mo fa me si o si tia
sis, o suilo ingoa. Fat wait, ya. O suilo ina fat. O hai le ingoa ngate ingoa ai. Pe mai o Maria. Ka mai pelo longo ai fai pelo mo limau. Mai o Maria. O ma ngai ala lo ingoa. Pe mai o. Ya o hai le ingoa sio. O Josefa foi le ingoa tama. Pe mai le ai ya lo pe ya ve. O ia vale la fai ingoa pe la ia vele ya Josefa. Me le fai ata Josefa. Ia pule oi. Pe alu lo fa lo pe fatol. Ele se tafia oi. Na watu le va no ya oi. Ya pule lava oi. Ona o mol maulia. Suafa Yesu. Amen. Ya leri. Ya. Wa ole lona fitur matu fana. Ya na wa umona failo atu ni se tu fa fine ya malus foi peona. Toi matu. Ya, nga solo mal fana ya. After ile tua onole to fine. Ole. O se famon yanga. Ina wa uma mama tu tono faoltanga. Toyo matu ele I faolaina. Ai la so sa wai fa poto matu fana. Família ola na tala. Tatu saunia se ana pongi. Tu ile atua. O tatu mana onga. Ina ia li liu o tatu matua. Ola na ngalwe na safai. Matu puno no le talo mana ana pongi. Tu ile atua matu mana onga. Ina ia. Faula ina matua. Sorry. Alena foi lau tala onole. Ole ingoa la ingoa. Talitiga. So matu ainga. O se ainga ele teleni mea. Matsiva. Ai oia. Sa ia tali atu. Ile tinga o le matsiva. Tinga o le tango lima. Sa ia tali atu. Au mai uma matou. Whawhainga luenga. Whaile ainga I Samoa. Maliu seo tama. Ua mautu seo matou a inga I whaleasi. Whaile I whale ula. Ono lea. Ngā luenga tama I taile. E le ngate lina. Ai o stangata toa le loto. Taimi ana iloa I le matou ai na poto. Ua matou wo umo ele asempi. Sa le hese fia. O te ngia. E sava aia na o le malingi o no loi mata. Tau mawhai e taliti ngā o le o te ngia ma le whaasai awa ki koe o loku. O longa manga onga. Ia whaola ina I matau. Ia le li. O le uad. Wa whaola inga ma le matau ai. Ngai whale asi. O le whaaftaile na I le atua. O no lana ngā luenga. Na ia whai a mo I matau. Ia o lau bank account. O lea la uad. Te rao taimi o te e vai e fo ile. Tamau a inga le taimi. Wai taimi a ole I whainga renga whanau. Ia pina o au le sa whainga renga. Ia ina 49 vai tamaiti. Ia taimi alu alu ai wale lawa whaasua. O wili mai si o tufine. No mia lau soani. Ele Italia I say no. She never say no. She always say yes. Tutupe. So swani. Leo manui al whanau. O no lana so swani mai tonu sio maua inga. Malitina. O sio to lua lea. Ia o te whaingoa ina o le manager. Malanga secretary. O teimi umai mana o mia I e tariti ngā se mea.
e vili atua e tina. Se whakau maska o fulea. Te lo lungo le, me fwere le lungo le online. Ka ke kei ku kiriva. A ka ke kango aku ai lungo me fo ie kusengoa. Talitina Tilifi. Mo me off. Ai fai e ler whaatau. Whaafatai lea tua. O nolo nanga lei. Ia leo tau whaafonga nise moni mau. I leo lango si o tu fine. I miss her a lot. Toi la vai ngai ma mau mai o. Ai pio au le. Ol mea e alwai ma veia. O sau ngi sila. Ngo foi. Sau ngei. Ai mana o fui o te sau. Nga sau fui ma mai au ngei. Anga le inga ia. O ke le ho o mai au skadia. Whaafatai ai i le talanga ia lua ia ono lono. Anga le fo i awa ana le i oi o. E le mwhai e le se mea. E whaafatai ia ono la o luanga luenga. Ia mwhai no. Ia ono le musu masi o tua lua fia paisantala. Ia tua tuela wanoa. Umaloa usun matu pese. Ia le tua. Na o sau i le afe iwa salau iwa sumale iwa. Ia mati lua walu. Na amata me le mama fitanga Talitiga. Lua masina talo na o nei Australia. Ai fia wolo lona tuangane ia te au. O le mafua anga le na le ona mama futa. O te lo le a atoa le tos futa sanga. O mama futa Talitiga. E alana o ta ua le ngoa Talitiga. Wa o talitono. O se tangata e Talitiga. E le ngata i Talitiga. E tali manau. Na ua faa mautu le mafutanga ma le whainga wō ma si on tuangane. Le ana sau noa le fionga fo le whaitua po si o tina wha le anganga iao na wha. I le tangatanga ai fo ia lua ia Talitiga o le A+. Awa o le vaaya Talitiga i le girlfriend alon tuangane o le tapo A+. O le ala wala ia na mama futa. Close te le mama futanga ma Talitiga. I taimi au vili si boyfriend. O te vili atu e nofo le lei atu ina o lua e telefoni. O te vili atu loa e tali mai e lua o te le tali. E tu lei e lalo o telefoni. Awa foi. Au vili atu soli. E le se alo foi le welcome. Awa mai. Alo. E pe e foi. Ona to e tu le mua le lalo o telefoni. Ai se ivanga na wa tali mai e Talitiga. Ona tali falele. A fai ala atu ale mai yaso. E vili atu e tali mea lua. Ole atu a foi na mai yaso. O te le tala noa se au boyfriend. Vi ale atua. Taimi na fatafanga senga se aile. Tina po le uso ya Talitiga. Na mao atu e asi atu le fale mai. Awa e lua loa aso. Ele vili mai Talitiga o te vili. O le close o le mama fitanga ma Talitiga pei a so uso. Ele ta ua foi lona tuangane. Ona o sona tuangane. O lona atali. Awa mea uma e fai mai e Talitiga. E fai uma lava e tuna. E whaftai le tua. Ona o se. Awa onga. Maselu i tau fo ia ma ua ma le whanau. Lea ua manuia le whanau. O mea uma e vili atu e tali mai lava i oi. Na ola i o le taimi e o mau atu ai. E wha mai le tina ia ma ua. E mana o e sui lona i ngoa. Pe atu la i o le whaiwhe au. O ai le ngoa e te mana o e su. E wha mai. Sui asa o loto. Ia te o mato e atu le siaso. Ua Maria. Ia mai ala ia mamata salanoa. O lola ia le, don't worry about the bell.
Ele to ese time fa pene. Ai olo le sa. Langa lele umatu le tala fo ia le tuangane ia afoa. Ona sa o matou ma sapani ma afoa. Na matou tala noa ma lua le pou. Fa me wasui le ingoia Maria. Ai te o fa atulo afoa. I tau na sui malo ingoia Josefa. Ui, ai oso malito ina le ai. Fa ingoa ia koliaka. E fa atu le ingoa e manaia malelele ayo olona soifua. Ai fa me o koliaka. Le ala wa arsilo matua. Ala matou mafuta mkoliaka. Ola fa ai watu le matou pese. Ono Yesu. Amen. Ehui ileso ole sami bungiti alela iao ole langi atu mau pealo una ia te oe, olo oe, olo ufa moe moe. E hui i le so, o le sami, pungiti a le la, ia o ole lagi ai tu mau pealo una ia te oe olo fa moe moe tu mama Tafia mafuta ma oilo ma malu apa mayo alofa ia olai o sewa no fopolo Mamailo, mamala, moau. Tafia mafuta, maoilo, mamalu. Apa mayo, sewa no fopolo hoga ia ola o sewa no fopolo
Wao wa whāwina au e Iova, e tāla i le tala lulei e o timai. Ia au moia, au ina maia e fusi e lutongo, tāla i sa utonga, i tā whiama, wale matua tala ina o e fusi. E tāla i tausanga i tāni rea maia e Iova. Ale aso e tau i maia i sui, tāla utonga. Roto i e whānono. E batu mi whiawhia i e whānono i so. E whoaina atu i ate i la tōne māta mo whie e sui ai i le whilefi. O le ufu, o le oni i sui ai e whānono. O le ofu e whai ai ni ina e sui ai e roto whāi mai. E i moa fo i la tō la au le anu tō. Ma ia o tau wha o mai a tea. Awa, le anga malu, ma le loto maulala. Ona maua le o tau o le malu roka mo o tau o nganga. Ai wha taia le tua. O le na te fo ina mai le manu malo ia te tātou. Tālu o tātou ali o Yesu Keriso. Uia. Wao mātou loa, a whai e le petia lo mātou whare apitanga, whale laulang. Ua ia te i mātou le whale mai le tua, o le whale e le i whai e lima i tamata, e whanga vau e lang. Wā fo i ua mātou whio i le nei whale. O lo nau tere i le fia wha o fuino i mātou, i lo mātou whale mai e lang. Suma te tayo sa ni, ya leo tau mansao, na ya, dia fa ni le tu sa na dia tayo.
Wow. Looking around this building, it's clear that Mom has touched countless lives. Ia ona wingoa o Christian toi Tilifi lau fiso simo, wa'u o le ulumatua a le whanaunga rule pou, male lo matua leo uta utua mai. And this is my family, my husband, my son, and my daughter who is somewhere at the back. As you can see that my name is Christian. Na ofisili lau tina pe ai se ana whaingoa ia o ia Christian. E whamelantala. E alo kamalanga whaingoa oi. She wanted to name me, there was a photo. And I seen a name at the back of a photo and it was my photo. And I said, Mom, who's this? She's like, oh, oi. And I said, alei kusi mai leingoa. And then she said, yeah, o la leingoa. And I said, it's Santana. Who's Santana? I said, Melankala. Oh, yeah, it's from the Bold and the Beautiful. So I was thinking, you know what? It's better that she called me, that my dad named me Christian rather than Santana. Whamaliatu tato mafutanga o le awha a remix la o moli mau. Whapalangi wha inglisi. My relationship with my mom was a beautiful one, and it will always be a memorable one. And just like every other relationships, we've had our ups and downs. But she has taught me not to get angry for too long. She knows when I'm sad, heartbroken, sick. She knows when I'm hungry, and she knows when I'm broke. And although I'm not Mom's Billy, but I know for sure that I was Mom's first love. Amen? After my dad, that is. She has taught us how to pray. She taught us how to sing, how to be respectful, and how to love, and a lot more. One of my earliest memories of my mom is when we lived in Napier. She sat beside her stereo with a book and pen and a cassette tape. She would rewind this cassette tape over and over so she could write down the lyrics of the songs that she would teach me and my sisters to sing to church. And now whenever me and my sisters sing up here for church, lead praise and worship, or share the word of God, it's going up and up. And we can see her recording. She's scanning the room and then she would just leave the phone to us. Oi nai loa mai ai, o le mimikan makuki ngai a mākou. O le mana o ngal matutina, e whaonga ina bel mata o langai au auna I le atua ma whaelo na whina ngalo. My mom has taught me a lot of things, but there was one thing that she tried to teach me. Keyword, try. She tried to teach me how to cook. Her famous bulingis, German buns, banana cakes, Goko Samoa ice cream, and many more yummy foods that everyone craves. She always yells out to me, "Sa koe eva ai mea ai. Eva ai le whainga mea ai. Ai a whailo ko lua, wa e lua whaise mea ai." But thank the Lord for air fryers. Hallelujah. Wave if you're an air fryer user. Yep. E te lo te mea maanga wa mea lo ta maa, pe uma mai ila o ngā mātou whanau, ua lewa na ready mea ai alo matua. So growing up, we never had to help her out in the kitchen. But unlucky for my younger siblings, that they know how to cook now. And thank God that she has taught one of the younger ones her recipes, her favorite bulingis. Amen? Not only that I am the eldest of the family, but I am one of her unpaid hairdressers, unpaid video assistants, unpaid travel agents, and lastly, her unpaid accountant. Mom loved her family so much and so deep.
And if there is one word to describe my mom's love language, it would be giving. Whether it is monetary gifts, showing up with food, or dropping off blankets and pillows to families in need, donating clothes overseas, she taught us to never look down on anyone. She would continue to give even when she was sick in hospital and on her deathbed. So se whaalawe lawe lai whai matu ainga, e le tai vili mei a mātua le whanau e watu se tupe e whai ele wheso toani, awa wa umana te olana tupe e whai ele la wheso toani, my dad. However, just last year, whai melankala yama, so se kemila e o ai se whaalawe lawe, e text me lawe loma koe e mako, just last year, text me whai melankala, yeah, whai mei dad e cash meleko kupe e whai whaalawe lawe. So every time there was a whaalawe lawe, it's always whai mei dad e whai ko kupe, e whai mei dad whai ko kupe. But I believe now it is her way of preparing us. I could always rely on my mom when it comes to my children. Every time me and my husband would go on our honeymoons, our countless honeymoons and missions, e vile mai alo ma kua whamei whekalia o ma waelo whāngau. Ai o olua ka whawhau. Ma, we miss you and I love you deeply. There is so much that I want to share about my mom, but I'll pass it over to my husband. Hallelujah. This is my husband, everybody. Yeah, God is good all the time. Yeah, mo lava ono si de vinga de tuon na foi nei asma tu fie e tatu putu ai nei aso fa pito e mo ia e fanga ta foi nei Jamie. But at the same time, however, it's a time of celebration. It's a celebration of life, and what a beautiful life she lived. As we've been back, because we now reside in the beautiful state of Queensland, just to see the amount of people come through the gates of Dean Monga's house, it's been unbelievable. All the hands and the lives she's touched, including myself. These two memories that always live forever for me. It's the first memory I'll never forget about. It's the first time I met her. So I've known her for over 10 to 11 years, since myself and Toy have been dating, and then eventually, obviously getting married. It was the first time that I met Tina Atari and Dad Veli. Officially meeting them, we went to dinner at St. Mary's Band Club. Very nervous, meeting the parents for the first time. Wasn't too worried about meeting an old man. I was more worried about meeting her, because, a way to a family's heart is through the mother, all right? So, for those who know me, I'm a very quiet person, right? So you can just imagine the conversations that we have. It's amazing. So 5 to 10 words, but, it evolved, to more words than the second moment that always stands out for me. So that first time when I met her, very nervous, like I said before, but she walked in there, we walked in there, and she welcomed me with open arms, like I've known her for years. Her humility, her selflessness, and her patience shone through that day. It just showed the character come through right from the beginning. And full circle moment, the second memory that would always live for me as well is the toughest season in our life at the moment. Sorry. Okay, toughest season in our life at the moment. Currently lost Dad a month ago. And then, like I said, we were reside in Queensland, planning to move up to Queensland last month. So we had a lot of these things going on. But we went and said goodbye to Mum
our final buys as we made our road trip up to Queensland and then flying over to New Zealand to go and get with Dad. But on that day, forever live with me is that she put her health issues aside, her emotions aside, as in about to lose her kids to another state. But she spoke life into us. Spoke life and some words of wisdom as well. They'll always live with me. Without diving deep into it, one thing I pull out of it is always having Jesus at the center of everything that we do. And making sure that he always takes the wheel. So with that, I took back with me to New Zealand and it helped me guide through what I was prepared to do for Dad's Day. So yeah, forever grateful for everything this wonderful lady has done for me and mine. Yeah, I think that's it from me. Say umato mulimau se pesi. Oh no, okay. Yeah, se filo leo Yesu. Yeah, so for Yesu. Amen. Le te mina nei o te wala awa tuai I le mato au whai pese. Tia Helen and Ariana. We're going to sing one of Mom's favorite songs. She loves this song so much that it just means so much to us. O te whaawheta ai le lofa le tu ua o te whaawheta ai le lofa le tua ia te Sili sili se le lofa le tu sili sili se le lofa le tua ia te pasi atu lava I le se tasi o whalonga tā I le mato ainga. Whasai lava. Talofa. Hello everyone. As my family comes up, olo ingoa li tia, o au o le lona lua lea o whanau.
E ele upu Peretania e whaapea next of kin. A whaasamoa o le pele a vi ele tua. Tele meo te fia mo le mawina ona o le mamafutanga ma se o tina ai ona o le tatou teimi i lea la a whaapupu atu. O le mamafutanga ma se o tina o se mafutanga e mawhana. We are very, very close. Our matou tupu wae, there were 3 things that my mom would instill in us. Mua, o le atua. It was always about God and church. Swap the mic, sorry guys. It was always about God and church. As you can see last night, my mom comes from a very musical, talented family. And she always instilled in us the passion to sing, the passion to use our lives, the passion to preach, the passion to serve God. The second one was family. Olona ainga. Olotina, oleosi ainga ia. Olana fautuanga ia mato. Awane ifa apito mato alofa. We can't love one side and not the other. Ia tutusa faatasi le mato alofa. Ile ainga sio mato tama. Ai meise olana lava ainga. And our third one was our education. Mato aonga. She invested her time and money in our education. Growing up, we went to private tutorings, master coaching, Tua, our First Lady Tua and Pastor Komisi. We used to go with Pastor Jacopo over to the homework center in Canterbury. We used to do piano lessons and singing lessons. These are all the things that she had instilled in us. If there was one word that I would summarize my mom, so I mentioned it. She was a giver. She gives her time in looking after our kids. She would give her energy in cooking for her husband every day without a fail. Every day my dad would go to work. He would come back, and there's always a whole meal waiting for him. She gives money when we are in need. O mātou mea whale uma, na whaatau e si o tina. O le moenga o lo o moe le susunga ia malaifi. Ma le pusa eisa o lo o tu uwai mea aia malaifi, na whaatau uma e si o tina. Te iwa tau whaapea po oai malaifi. Sorry, this is my husband. O le pele nu meratasi a le lo matua. His name is Solomona. Ai o lo matai i le mato ainga I sa anapu ia malaifi. O lesi le tangata o lo aia tupe a si o mato lo matua. Ai lo le malaifi ua lou le whaasoa le nei vai aso. E poto tele e whaapea. Alo e piki mam. Ka hoe ave langa appointments. Yeah, because he's my husband, I have to submit. To my husband. Ia na maola ia piki silo makua. O kang lo whaapea eu ka male ainga. Whai lo monga, mam, ka kua whale ainga. Me mam, yeah, ka kua lat whai ainga. Uma na after he eats, yeah, whaapea so you see, do you think he pays? No. My mom would always get up, grab out her card, and tap and pay for our food. There's one word that my mom really dislikes, and it's the word whai ava. She doesn't like that word. Every time we speak about our in-laws or our in-laws, like the boys, Ben, Mona, and Tom, she always calls them son. E tutusa lona alofa I amato uma. E pele fo ia te ia mato whanau, her grandkids. O leolo matua, this is Abigail. Na tausi e lo tina a upepe. Na mao, whaimalanga to New Zealand for a bit. We lived there for a year, and my daughter stayed here. My daughter stayed here because my mom asked. It was hard for me at the time, but because she was the eldest granddaughter, I always listened to my mom.
Yeah, and this is my second oldest, which is Andrea. O Andrea, na whai ingoa e siot sina. O le ingoa wha Britannia lot sama ana te lea is Andrew, and her name is Maria. A tūwha tasi I mawai Andrea. It's solu sio ma whanau, and then this is our Pepe, which is Ariella. Lela whai atu le muli maua le whanau. Do you want to go first? Do your speech. Hello everyone, my name's Abigail Salipa, aka her favorite granddaughter. She would always take me somewhere with Papa's money. I'm so sorry with your money, Papa. And she would spoil me a lot. Every time I come over to her house and sleep there, she gets really happy and excited and also treats me like her own daughter. My Nana loved me so much, and she was my safe space. My mom, my beautiful Nana. Nana was a strong, caring, lovely woman who took care of my sisters, my cousins, and I. My Nana would buy me and my sisters matching dresses and would also buy a mattress for us. Every Sundays when my family come to church, I would show her my dress and she would say, "Ah, you look so pretty." And she would also say, "Wow, you look nice." And I sometimes find that pretty funny. Me and my Nana would joke to each other and tell stories and sometimes tell each other some secrets you wouldn't know and never gonna know. The minute I knock on her house and say, "Bestie, I'm here," she would always open the door. I'll miss you so much, and I also love you so, so much, Nana. I hope you stay safe. Rest in peace, Nana. Hi, church. My name's Andrea Salipa, but I prefer Ria. First thing I love about my Nana is that she would always save us from getting a hiding. God bless your heart, Nana. And the second thing is that she'll always match with us with her dress. And the last thing is that she'll always make us kokolesa, saposoi, and many more. And she'll always treat us like her own kids. I love you, Nana. Rest in peace. Hi, my name is Ariella, and I'm one of her granddaughters. Every time we're at her house and it's night time, when she sees me argue with my sisters, she will tell me, "Never come back with me and my sisters." But we end up going back to her house. One thing I love about my Nana is when she takes care of me and my sisters. Thank you, Nana, for everything. We miss you and love you. Rest in peace. Ja, amene. Ta tonu ele to Yesu fatalo fa lewa mai ona fatalo fa tina. Ai mama tsanga mal tina ya. Se fulu tau sanga. Oi, ai le I avatul mama tsanga mal tina. O ule fa ya valo no lua. Ya piona ta uele tina. Fa sa ele tina ia le upule fa ya va. Sala o ule pele lom tua. Ai ole mama tsanga mal tina. Se fulua tau sanga, talua na mawhai paipo. O le se fulua fo ina o tau sanga, talua na mama futa maltina. Tasila to odua, ai to tolut whanau pe on tau silfia. A ole mama tanga maltina. Se I whaasa o kul kala le altina. Tele ona vili maltina ia, san. E ola le teimi ona o le fia tina, e lo te ma, o le whanau teina le altina. E onga vili mai lola I oa. E pe o ke la koe fa fia tina. Ai o tele o temi pe ona ta ua tina. Ma te o I fale ainga ia. Onga e o la ukanga e fa ka uka.
pe le mafua anga ngai ke longa misi o ke kau se ia kule ka au le vanga o so lom tu ai pe yo winga ia e fanga lo ta tina e la te mi pe o la sa maka vale o fa ku i so todo pe si se ia ka me ia fa me so todo ia o winga nga so tina ai o le tina le e ese le lo fa ia ta ino o walu la o tispa ia e le fisilia lom tuan fa me ia je lo pe o tau sila fier tala ia ta vita ma kuliata fa me le tala tina ia u le siaso san o fea konguanga pa ile ma ka vika ia kuliaka o la ne o no fo ma fo so le ma nga yo fisiti o fa yaku mam o ke lo pe nga pa ma au kafa e ka vika ia kuliaka ia ai mam fai sa o ala ia ta vita po fea konguanga pa ile ma e fai ka vika o lau san fo yo le ngo solmona e manuia lo malanga God bless we love you mom Go and therefore make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. After hearing everyone's beautiful testimonies and how powerful they were last night, it was so clear to me that my mom truly lived out this verse in Matthew 28:19-20, from Samoa to New Zealand and even here in Australia. People often say it takes a village to raise a child, but my mom, she raised a village. So greetings to you all. My name is Helen Deborah Tupuola Leato, and I'm named after my beautiful mom, Elenga. And after yesterday's word, Epase means shining light. So I'm the shining light of all my siblings, even shining light, even all the adopted ones too. You know, I'm the bright one that she raised. So I'm married to my handsome husband here, Thomas Tupuola Leato, and I got 2 kids. The eldest is Gabriella Fitimaula, and she's 4. And I got my youngest, who's also her youngest grandchild, who is just over 1. So during my teenage years growing up, Mum and I, we didn't always see eye to eye. You know, back then I always thought that she was too strict or too religious, and we always argued about my sense of fashion and, you know, my 2 pieces, 3 pieces, and everything in between, especially with what I wore to church. But as soon as I became a mother and I have a daughter of myself, oh man, I finally saw the things through her eyes. Like my mom, you know, we both went from a size extra small from in our wedding days, and now we're size extra luscious, you know. And although we didn't have much growing up, but for me, I never ever went to bed hungry, never. She always fed us well. That's one of the many things I'm going to really miss is her cooking. My mom, she just loved to cook, and as you heard from time and time again, it's her pulingis, it's her German buns, goku ice cream, and even she'll cook or bake all the grandkids' cakes for their birthdays and many more. Growing up, I honestly thought, and this is so true, growing up I thought married couples don't fight. I thought, you know, once you're married, you don't argue, that marriage is peaceful. Because that's all I ever saw in my own home. Now that I'm married, I know it ain't true. My parents, they were really good at like hiding it or not showing it in front of me. My mom, she had many talents and gifts, and as you heard from Pastor Komisi, it's true, she was like our first media person at church. Every church event back then, she'll always take her camcorder and her stand everywhere. And although no one asks,
She was also some of my cousin's wedding videographer as well. But now she upgraded to the live expert on Facebook. And you know, my mom is the type of person that she just moves. What I mean is that when she knows there is a need somewhere or someone, she will always move, give, serve without expecting anything, nothing in return. When I was pregnant to my eldest daughter, she went out of her way to buy me a new bed because she could just tell I was uncomfortable with my old bed. And then she goes and buy her a bed in my house, in the spare room. And again, no one asked her, and she just went and did it. You know, that was my mom. And as you heard with my sisters, she is the biggest giver. If only the older two sisters had that type of giving, I'm just gonna miss that so much. But you know, my mom, she was never the type to boast about what she does, because I've been so touched. I've been so blessed with every single story, every single testimony that people have shared about her. And a lot of them I didn't know. The last few weeks, it was so hard to see my mom in such physical pain. And although it would be selfish of me to still want her here, but I know it brings me joy knowing now that she is now free from all that pain, and she is now free from that pain in the arms of our Father. Thank you, Mom. Thank you so much for being so amazing. Thank you for loving Tom like your own son. Thank you for loving all my kids and just always being available every time I needed you. You are truly special, and I love you. Rest in peace. Want to share now? Come on. It's a love for everyone. Okay, come. Okay, loud. It's a love for everyone. Mene, vira tua nei fui tu la le aso. So I've known Mom basically my whole life. Born and raised in Napier. Mom and Dad were there too. And moved here to Australia, and by the grace of God, we're reunited, and where I met my wife. Didn't really know her back then because we were one. But like I said, by the grace of God, we are here today. There are so many memories, so many things to be grateful for. It's been so hard walking back into Tregear. The house was our daycare. That was our safe space. It was our second home. It was our favorite kongai place. Mate taua masiuso ya Maliu lau lea a Mom. O lau whamanuyanga. You could tell we were the favorites because we had our own specific seating on Mom's dinner table. Right at the head, you'll have Mom. Right next to Mom will be Dad. You'll have a spare seat in the middle. Malaifi on one side and then me on the other side. And then the rest of the family will fight for the other chairs. There's so many things to be grateful for this lady. Like Malaifi said, and Tia as well, Mom would look after our kids, especially during the times in the last 2 years where Helen and I would go to Bible college. Sometimes we'll leave them there from 3 in the afternoon all the way till 10 at night. E la les fa mai nga lomakua. E li maua e se sin ika. A lomatua.
Umi nei na le vai il whanau. E vili mai a. Mai san. Wā mai se o whanga. O le le mangui a. O lewa o le koe vai. A mai ka mai ki i mako whale. Ia, okei. A watu whanau. Umi nei ana na tui o. O e vili mai mam. O mai le piki mai ko whanga o ki ngāla ula. E o winga ia lo matua le a ngalo ngā tātele. Ona tātou taimi. Mom, I love you. Rest in peace. We thank you for everything. In Jesus' name, amen. Hello everyone. Olo ingo Ariana. Mama fsanga mono tina ai mafana. O tina e fie kele e kuka. Awa o fie ai. O au o le fo mai o tina. Every time we have dinner, she always say, Ariana, so ai yo mai si o si masam uma me ai kile ai. Ale lo silum tua ule uma me ai makofa. After our dinner, we clean everything. She's like, Ariana, yeah, at favela met kafangu for kawai. So for valum tua, le leva me. Oh, so yo vana king out vai. Mom, I love you so much. And thank you for everything. Yeah. Whātara whātisi tātua ingele ni tai au. Ia, you still know me, yo wa Sam, liu mai whaia ule mātou tina nei. Ole nei tina o si tina whai a inga. O si tina whai a lofa. O si tina whai loto moa lalo. Ia, o maso mawhitanga mali nei tina. Ia, e sei me mawhana, e sei me whiangi fo. Ole nei tina e sili lona alofa I tamaiti. Ia o mahakau I ole whale, ia e lua mako kāpoki. O le kāpoki o le kitchen, man kāpoki langa poko. Ia o le kāpoki o langa poko, o le kāpoki mea ai. Ia e whaile leile lock. O le kāpoki le o le kitchen, ia le ise lock. Ia o le kāpoki whaile o le poko. Ia e shopping ka kua ia, tia toe mahele. Ia, o mamfoi, I le manga oa e misi le loku le afiafi. Isi kei maki o le touch, ia, pefa koe ka ngui o le field. Ai koe vilia koe o mai e whaile loku. Ia, Mom, thank you for everything. Ia, maunui alo malawa, we love you. Ia, olo ino George Tilifi. Ia, wa o le tasina vai tamaina mai e mam. E whātau sanga matou mafuta mo le tina nei. O se tina alofa, especially the grandkids. It's like she save a lot of food just for them. And then we'd be like, we also your kids. And she was like, nah, you're old enough. She doesn't like for younger people. I'm one of those. She has rules in her house, which is not allowed to fight at school, no swearing words, and yes, all stuff like that.
some of the unforgettable moments about mom is, so we're in the same house. Her room is right next to my room. Some of the time she call and she'll be like, oh, can you do me this favor? I was like, you can just like call me, but she called my phones instead. But mom, it's a lot different now when you're gone. Every time before I leave the house for work, mom was always at the front. I feel like when we was her son, I got home after work, I opened the door. She's the one I first seen. She feel like, when she gone, I opened the door. I just saw the chair, which is tough. But mom, we will miss you every day. We carry you in our heart in everything we do. And we honor you by living in the way that will make you proud. Rest peacefully, Mom. We love you more than words can we ever say. Thank you. God is good, and all the time. First and foremost, I want to give all the glory and praise to our Lord and Savior Jesus Christ for a beautiful day. This is beautiful. This is nice. I thank you all for coming. It's not easy doing this right now, but I thank you all for coming, spending time with us and celebrating Mum's life. If you guys are wondering who's this person standing up here, this handsome person, it's Vati. I cut my hair. Mom's been telling me to cut my hair for years. And she said, son, okay, hulu. The I-5 is tight na. And I asked her, what do you want me to cut my hair, Mom? She's like, oh, because Jesus had long hair. Only Jesus can have long hair. And then I was like, oh, I just laughed and walked. And then during her last days, I wanted to do something for her. So I went across, there was a barber across the hospital, cut my hair, came back, and then she saw me. And then Tia was annoying her, telling, oh, who's this to everyone. And then she saw me, she looked at me, she's like, oh, Vati. And then she's like, oh, nice. And then she said, whalonga ma usigai. And like, see, whalonga usigai. Now. And, sorry. And, I used to be a naughty kid growing up, So I wanted to say sorry, Mum, for everything. I wanted to tell her, please forgive me. And she said, yes, I forgive you. And then I said, I love you, Mum. She said, I love you too. That's the last time she said, I love you. And trying to say a funny story. So growing up, I was a naughty kid, suspended in primary school, and I still get to school. And, every time the sisters take their kids, you see these roofs and see these windows. Uncles used to jump off the windows and climb this roof and play with the hose and stuff and wet people. Yeah, go have fun at school and don't be like uncle. And the school couldn't handle me, so I was in class one day, and then right next to me was Mum. So me and Mum was learning at the same time, and that's when I started to listen to the teachers. And Mum had many gifts and talent. A lot of her talent and gifts was telling everyone off. It was
if it's nothing, it's something. If it's, what's it called? If it's not anyone, it's everyone, getting told off by mum. And another gift of hers was to give. She always loved to give to people, always loved to help out. And, she loves, everyone, calls her for, money and stuff, and she'll give it. She won't give it to me, but she'll give it to people in need. And I don't know where she gets all her monies from, but she never worked in her life. So sorry guys, if you need help or need money, I got no silver or gold. I can give you the name of Jesus Christ of Nazareth and walk. And I'm happy that she's gone. No more sickness, no more pain, no more struggles, and no more stress from my siblings. And in the name of Jesus, amen. God is good. All the time. For those who don't know me, I'm Sir Paul Collins. Sorry. Talitiga's nephew, but to her, I was her son. Sorry. Like the other ones have said, Mum was a giver. Every time I went over, every time I was leaving the house, she would always tell me, "Mini mai pia mga mia se mea." Ngai lale aso. Bo mo pingsi ka wale. Ngau vili ya mam pe isanga limus fulu e ko makavan. Ya. Fe me ya. Le la vili ya o ke o sia e se na kurkupe. Ai por fala vila vile le nga kalungo ngai ya toi. Mom treated my kids and my partner. Oh, this is my partner Marie. And my kids. Sorry. Jermaine, Ava, and Ezekiel. Every year, Mum would never miss any of my kids or my siblings' kids. She would call us to come over. Wavela pulingi, fiul lako keke. Sorry. Mom, thank you for everything you've done for me and my family, especially my kids. I love you always, Mom. Manguelo malanga. So for you, amen. Ia, tertono le a whapupu se muri mau. Nau lele I whalongo tātou le upo le atua. Wa umana whawhero I atu fōi e le whanau ia. Wale a whio mai matala mai ao. Sunga I whengainga I meisa pai o le tātou maftanga o le a. I whatonu lo le fui niu I le lapalapa. Tau tino le solo le ta maloa. Tasi iwa wartolu no malanga I whai New Zealand. Na umai au e lo ta mao whai manu ia kopo. Ma lo tinao o toi.
I le tasiva valutolu. Tasiva foi nā valutolu. Na mawheloa i ai ma le tangata leo Maria Talitiga Helena. O i nāno o vai ai nei te maitai. Ia matau muri mai ai lea ia tea. Au. O le mānei ai o lo o langa lai muri mauria sunga ia lofi. O lo lata ia Yesu i teimi uma. Ia. Le mamafutanga la ma le mawhainga uo. Pai mai a Maria, te aluatu le lato fali. Te minea ia le ana tau tino le paritua ia unu wha. Ia o laino no wha tasi mre. Sunga le whawhia ngainga ia whale fata. Ia ma le whalitua ia Susana walo na anti lea. O walu loi fali. Watu loi fali. Whero ai malisunga le whawhia ngainga. Ia mesi whoi o lana ngau tene o laino nofo mai au tafa. Pai mai ia o lau whanau tene lea, ia pasingo lo lima. Ai kewa se lo lima ka akale o. Ia whai mai loa ma le tala le whaifea, ia alu e tatalo. Ale alava le tali a le atua e mai, ia o le nā lava. Oi sori. Alu e kakalo, ala ngau mga kakalo sauai. Na pau al mea na le fia ia Maria ia tea. E le ai ma se mea ngō waru ma. Alu e whale o le whiwhia au malo na wharitua. E lola ngō na alu aku lea e le kalia. Ia e le se mea. Alu aku loa e kalia. Ia whakarikali kei muri. Ia o le mafutanga la na mata mai. Ta siiva barutoru. Ai mawhai poipo le ta siiva barufitu. Na toi ave ia Maria i Samoa. E loe le fia le ainga ia. Ai foi mai ia Maria. Ia le au ke ngofo kua. Sunga ia tito. Ia ma mawhai poipo loe ta siiva barufitu. O le mātama mua o toi. Ina whanau le ta siiva baruvat. Ina ua mai loa Talitiga ia toi. E lei toi whai ngā luenga se o inga sau i Australia nei. Na uinga e tasi ale lima. Tasi ale lima na whai ele ainga. E tō tele ia o tangata na o mai ele lima e tasi. Upu moni lea. E lei koe whai ngā luenga Maria se o mau mai nei i Australia. O rana i ua o ngā rau whanau, e o mai teimi lea, e li whainga luenga. Nanga e lau whātutuanga e nofo e wa ai, ma tausi lau whanau, ma ave lau whanau i le aonga. Au tōu mori mawina le tō tele o tangata na o mau maia, e tasi ali lima ngau mai. Au lima ngei. Ale me o fōai. E lei o mo i lau tala, whai ngā luenga, au te mea te fia iei lau teine, poto e sefere tupe. Poko ke le ia Maria e sefere tupe. Au ko vangi ke lo ka akaianga, o mori mawang po. E le ngata lai, i le tūle a Maria, ia me se whai olo tū. O roa fo, te ai mori mawia, fiu, maki, ia, te waria na mato na maia ia na ngona le nga fia nei aso ele koe mori mawinga le soi fu o le tina o lau tala de o mai te au nei ele vai al mato e kale sia oso mai karki ngai kia pe fai mai se upu o le tangata whaaloalo e ele launga fai so al fai o le tamalili o lo tū mai ai se tina le lei on tua. Ma fuonga o le lei, o lea e ngofo, leo ka oko mai. E ilo le lei umal matua inga. Ia kai mea o inga lea ngai loka upu. E whapenga ai ma fuonga le lei, o lea o lana fautua, o lana tua lalo. Whautai Maria,
whaaftailo wanga le lei e te le. Tau anga vale a warta no foai, ma futai. O la walea muri mau, Maria, Maliu, wha Malieina. Le ngata ilo mātou wainga, ia wha pia foilo a inga o Maria, ia le ngata i leo whareula pe ona Yesu ngai. Tai tai o lo ngalue ai o tātou tā ngā luenga i Samoa. Ia pi paulea langa wawabe le tātou taimi le atu inatu le. Ia, whai pia ia le mea le te ua o aku i whareula e kuri au e sa o le ainga. Wainga o nolu wala upa ia le tua i le tu fine a Maria Talitiga me taulia ia wala ui le tua o i mafua yon tātou fia mos nei whilo inga so ta ia tua i tātou ainga i Australia ia ua whamaruru atu o le lava atu mo le whamoe moe o tu fine ia e taitonu lava le loto ia ia tanu wasa wa atoa ana pio ia upole tunu wa le mwhai ei ona lavatu ana nisi ufufuanga le maa le fia fo. Ia e mori atu na whaanga ia te autou umalama e mwese lau ftaringa vi atau dia ma le no whaano fo tu sai ma le whaama moe fo i ole marau pa ia le tua ia i le tua fine ia Maria Talitiga e le ngalo le maftanga ua whailangi le fōlonga artina ia e mana tua pia i ona winga tau sa fia ma le loto alofa e ui lava i ona ainga e lasi ona ainga ia pio le ainga ne o Talitiga e whaleula e a whepō ma le ainga ia o ne ia e whamautu ai ma no fuai tātou whiro inga uma ma ia e pangale ia ua pule lava le tua e me uma ma lona fina ngaro fai ia e tātou te re whanau no ai o le langi lo tātou no moni i leo so tātou no ule nei nan tātou olo ma fia ma no fuai ma tāpena pena ai ia o lo iei leo le whaavau saunia i le tua mo tātou me lea whaaftai le tua ia ua wala wina ia Maria Talitiga ua tātou te le o amoina o na tinga o le ma lo amo la vaia le tinga o le ma i ma ia whaaftai le tua o leo whaama manawaina whaamanawaina na ngaruenga mo na tiute ma whaiva sa ngarue hai ia ua mapu atu ia ao lo nari me lea whaaftai ia Talitiga o na winga tau sa fia ia maftanga e loto alofa o na winga o stangata e loto maulalo e loa fo ile wafea loai e mise lava ia te a olo taita ia le ainga ia a sau Talitiga ia e tu maulo na alofa lea ia te au e whalongo mai ai se upu fo ia whai atuai ia e mawalaro lavalo na loto ia e whawhautu a i mere leia i le ainga ia ma mea umai leise me whare tonu pe pa ua ia Talitiga ma vea tauria i tautuaina le ainga me le moli atuai la o whaftai tele lava mea tauria i lava i le ua malanga ia Maria Talitiga ia ai whaafetai mo mea malava alofa tele atu mātou ma le ainga nau lava i fia o atu ia wale mwhau wale tau lau ur whamoe moe mele moni atua i o mātou lo whaanga tātou loto tele le tātou tele whanau noa i o tangata keusiano le aso fia le nei o le aso fia o Maria Talitiga wa mauti noa wa i le langi Talitiga ia ao lo tātou tai ia mele tātou tele pogai ia e lofa tele atu lo whangia le atua sa o mauri whamoe moe o le toi aso Maria Talitiga ia lofa le tua maangare lei whaamanuia i mea uma o le awhea ngai ma o tau ia e tāpua ia tu foi whee pō ma le ainga i whare ula nei ia manuia tele sauninga o Maria Talitiga usai ma le whaamoe moe ia le vi inga ia whaafo i lava lea i le tua o le au le vi inga lofa tele atu tau wha saifua Moa ona o whaatalo whaatu sunga whawhiangaina ma le to wharitua. Ue wa o whiam potopoto le toi sauninga asi ousa. Whaatalofa, e si wafa mangalo o Yesu Kristo. Ia, o au o avalua, o le ulu matua, o le matu whanau. Ia, e whaisau mori mau, si uso.
O ni tangata o se tangata luto alofa. O se tangata e o si ainga. O se tangata e whai mea lele i to tonu matu ainga. Ai ale ai sesi e luto alofa a sau nei e lofa ia so sesi uman matu ainga. Ya. Na si mai o ia tau sangare na te atu. Ya. Na si mai nei a tau. Tu e malosi. Ia tu e fo ia tu o ia i Australia. Ia ai pangaria. Ia o le whaataunu ina fufuanga sa manao iai. Tu e saun masina nei o mati. Mati tu e whaatasi nei ia ai. Ai lea ua waru. Ia tinga. Ia o oia se tangata te rota rofa. O oia se tangata ua manu ia ai whanau o lau whanau. E le ai lava se mea o te riri atu ai i te le whaia. Tinga. Ai are ai se si. O te toi riri atu ai se mea o te mana o ai. Pangarea. O te ia o motu ia ta mawtanga. Tinga. E te nofo ina o ame whai tatu ainga. Ia, o te viri atu ai a oe le mea, lea pe whai pe le ai. Ai whai mai ai a te au e le whai e tu lava. O te matua, ai pe a oe matua tatu purpana. Te viri atu ai mea umai whai tono ta to ainga. Ta, ia ai ale ai sisi. A o te mi o le a e sa wai, o ne viri mai lea i a te au. Pas tato whari fofi, pai maseota, o le la wal watu. Ia, o le ai sesi o te whai e iei nei mea. Ia, ro foi te hata ro au lotu po ai te tinga, ro au lotu e malanga mai, ia e momua e viri mai, rua ba ai ska koko o ngā la laku kangakangai. E wai foi e sau toto e sau maia. Ia, o te whai a uma ngā mea lo lotu o lo whai a te oisi otu. Ia, a he whaingata, i e pule lava le atua, i on tangata. Ia, tinga, ia amu ia oe, o le lai whelo ai, ma tā mātua. Ia manu ia lau malanga, whātari mai, ia rītia, ma moi manu, po sila i ngā, to te whelo ai, ma le fia. A e mua, o le whela watu, tinga, ai are ai sisi. O te tui vini atu e te oi. Panga lea. O lea wai aru. O te reo loa pe whawhina. Ona o nofu tono tatu wai. O oe nawa te whaia mai a mea. Ia ai. Aru nā manuia lau malanga. Tinga. Ia e lofa tele atu ai lau whainga malanga. E whātasi pere atua ma oe, ia maua so no whaanga maunu nā, a rofa atu i tā mātua, pe a tau nuu nunga langi, soi fua. Lenei, Yesu e tani ia mai. O nisi taimi te a e ai maunga. Nisi taimi e sole basa. Nisi taimi e te uile toafa. Ia ola lo uanganga. E malu si lo o mai leleanga. O nisi taimi te a e ai maunga. Ia ola lo uanganga. O nisi taimi te a e ai maunga. Ola lo
Nisi time ite a mauna. Nisi time yeso levasa. Nisi time ite uile toafa. Ia ola lohuanganga. E malu si lohualofa. Me o mai leleanga. Nisi time ite a ai maunga. Ia ola lohuanganga. Nisi time ite a ai maunga. Ia ola lohuanganga. Whanau mai le whawhine, ua sa o naso. Ona ua tomo I le ato atu wale. Le tupua e oia e pei o le funga, ai sala e seina. O mawai atu fo oia e pei o le ata, a wā ua le tūma. A wā tātou te re, o mai a lava se mea e tasi le o mai. Mautino fo I tātou te le mawhai o na awe ese ai o se mea. A uta, na o saule lava la pā mai manama o tina. O le a au fo. A wā ona o le pule tonu a le tua. I lona lama alofa tu no tele. O ave ina tuai ia te ia le nana o le tātou tinane. O lea o tātou tu ina tuai o na tino I le tūnga maa. O le ele ele I le ele ele. O le lefu lefu I le lefu lefu. Ma le efu I lefu efu. Tātou te taritonu, ma me tua wha moe moe I le tū I le ona e wha wawala. Ona o lo tātou wali o Yesu Keriso. O le na te ave na e uta o lona nei tino ua le ana. Ina ia whai ma tino mata mo fia lama. E tusa male mana na te mawhaia o na whaato I lalo inai o me umalamba ia teia. A o whaarongo fo I le leo mai le langi o whaapea mai. Ia e tusi amu ia e uoti.
o e o oti o i le ri. E amata i nei o na pō, o le alava ua feta lai mai ai le nganga, ina ua lātou malo loi a lātou ngā luenga tina. O lātou ngā luenga fo'i e muli muli mai nā te lātou. Lātou te leto e fia a ai, e leto e fia inu fo'i, e leo motia i lātou, i le poi se tasi vevela, a walta mai mamoe o i lumo le nofo ali'i, na te whawhanga i a te lātou, ma tai i a te lātou una o vaiola, e soloi e se fo'i e le tua, o loi mata uma, i o lātou mata. I le suafo le tua le toma, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Hallelujah. Amen. Ole a tātou tausu mai tātou pese manaia le lau. Hallelujah. Terminate Halloween so maya ilalay ay wina tato sa aling nagsita. Hallelujah. Oe le tuo le wawau. Oe le tuo le whawawau. Oe te wala au mai lau tamata. O nei te mana o mia i le whawawau. Ma le ora i whawawau. Whaftai ua maha. Toi sau ninga si o mātou ki nana. Whaftai lau whamana. Whai lea mawi ina o nana. E mātou a mata rei mea o mai lovi ina. Whai i fo i lovi ina. E ina mātou whanoa noa. Mātou misia o ia le tino rei. Awa mātou taritonu, o le uma leo i mātou. Whaftai lau whamanianga i lau au na o le na vea mataita. Mei se fwoi o lau upu le ria ma mea o more le Yesu. Vi ia oe whawawa. Mātou tatalo tu na ati pia lua. Ai mei se fwoi o le nofo alo ma se o mātou rainga ni. E iei pia lau wha masenga ma lau wha mawhananga na ngākwa iwa. O na o oe lava o le mātou kisosua. Bue mai lo mana le ria tausi mai mātou i vaenga tutoi. O le rei aso le ria. Pape nao na ianga le rei. Patasi mai oe le tua tamā le tua le alo. Ma le tua le ngākwa iwa. Patetele o no o Yesu. We give you all the glory and the honor to your name, Jesus. We pray. Amen. Oh
Pau mam. Pola. Andrew, give it to Carrie, please. Cool.